Хоту сиргэ хоһуун дьон сүөһү иитэр. Орто Халыма куоратыгар билигин ынах сүөһүнү икки дьиэ кэргэн баар. Ытык кырдьаҕас Анастасия Конешникова сүөһүнү көрүү-истии төрүт дьарык уонна бэйэ аһын-үөлүн биэрэр сүрүн хайысха буоларынан дьаныһан туран хаһаайыстыбатын тутар. Александра Хабычарова сюжетыгар. Орто Халыма куорат олохтооҕо үлэ бэтэрээнэ Анастасия Конешникова сарсыардата 4 мүнүүтэлээх сэрээккэттэн саҕаланар. Онтон салгыы Анастасия Прокопьевна хотонугар тиэтэйэр. Ити курдук 52 сыл устата солбуллубат режим. Ынахтарбын кытары бодьустаннахпын уже грипптээри гыммыт да буллахпын тахсаммын үлэлэннэ уже ааһан хаалар. 52 сыл буолла сүөһүнү ыыппыта 63 сыллаахта. Ону ийэм этэ 63 сыллаах сыбаайбатыгар үс ыйдаах тыһы тыаҕа тарбыйа биэрбит. Билиҥҥитэ биэс төбө ынах сүөһүтүттэн үһүн кыстатар баҕалаах да буоллар, кырдьаҕас киһи доруобуйам туругуттан көрүөм диир. Онуоха Анастасия Прокопьевна эбии аһылыгы комбикорма атыыласпыт, сайын устата 2 тонна от бэлэмнээбит. Быйылгы кыстыкка аҕыйах оттоотум уруккутааҕар. Тоҕо диэтэрин кэргэним быйыл хомойуох иһин орто дойдуттан барбыта хомолтолоох. Ол иһин соҕотоҕун хаалбытым. Онуоха дьонум доҕоттордоохпун үчүгэй. Ол ол дьоннор көмөлөспүттэринэ. Оттон бу да сылдьарым буолла төһөҥҥө төһөҥҥө дөрүһүллэрбин бэйэм билиммэппин, ким да билиммэт буоллат. Здоровый образ жизни диэн баран сылдьабын буолла. Хара сарсыардаттан хаһаайка соҕотоҕун букунайар, хотонун сыбыыр, сүөһүлэрин аһатар, онтон салгыы ыабыт үүтүн атыылыы ойор. Ити курдук Анастасия Прокопьевна 76 кыстыгар үктэннэ. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.